Kita telah sampai di la ini, guys. Ini sir-sir e. Woi, ikang bakar paleng banya e, memang e. Namoe ikang bakar. Sudah siap, saudara-saudara. Sarondeng, lapat, buras, ini yang enak ini, sir-sir ini, wes. Asli, asli. Ya. Kloter kedua sudah tiba. Rame. Rame. Siap. Kenyang apa? Makan dulu. Dapat dengan budangan. Suami. Ada suami nih. Umbai awa pangge situ e. Bibi, tambah piring. Tambah piring, ini piringnya ada banyak nih. Weh. Makan apa? Selalu pulang. Ini jua tambah. Ada suruh ke sini, ada suruh ke sini. Mie goreng tuh. Makan mie goreng. Ada makan mie. Biasa sih kasih makan mie habis kata. Eh, belum. Iya. Jangan ambil mie pakai sendok. Tolong deh, tahan panjang itu dong. Eh, onyong, piring apa tuh? Ikan ini jua, Mbak. Ikan asar. Itu ikan itu ada itu ada nih. Ya, ikan asar juga, ikan asar. Ketupat tuh. Ada. Bertanya ketupat. Itu lapat itu, lapat itu kayak ketupat. Ada ada di beda. Eh, lia nih, kalau sudah bilang. Iya. Sudah, Fadil, bodoh ya, lah, katong kaki. Ada mie. Pinjam sendok mana ada? Ikan abe. Tunggu, bro, beta ambil. Eh, awas, awas deh. Udah, tolong, tolong. Wih, awas jang rubuh, ih. Mama. Kenapa kak? Saya belum bertarik nih. Taku? Dia taku. Awani taku. Oh, perahu besar boleh seng taku. Iya, perahu besar ya seng taku. Kalo perahu kecil taku? Iya. Oh, lia kaka Ija sana tuh. Oh, lia kaka Ija sana tuh. Lia kaka Ija sana tuh. Ade seng nae barang? Perahu besar boleh ka? Perahu besar boleh. Ayo, nae sudah deng kaka tu. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Katong juga dari tadi luar. Makan kuenya. Salam dari Lai. Dadah. Oke.